No jah, võt, meil on see lugu, et me oleme väga tublid naised. Kristal on 4 last, Sirjal on 3 last ja mul on 2 last. Ja me pidevalt sünnitame. Ja siis on nii, et me lihtsalt ei olnud meil võimalik vahepeal siis nagu tööpostil viibida, kuna Viru varietee või Olümpia varietee eeldas sellist väga super figuuri. Aga kui sa parasega oled natukene nii rase, siis...